yake ya siasa ndyaũka through democracy. Ndyaũka through kwĩsĩla ĩla nzĩanĩ ya aki kwa mwene nthĩ kwĩtya kula na kũkwata. Alikilw'e siasanĩ kwa kũtũmĩwa ta wing ya mobilization ya ũng'ei ya clashes. Nũmũlikana kwaĩ clashes mbingĩ 92. Kwoou ũsyaĩtye background isu, na wasisya katika mobilization yake na history yake, Ruto nĩ smart politician. Na nĩwete vaa mala maingĩ. Ũwetete, yes. Na nĩ mwathime na ũĩmĩ. Ũĩmĩ wake nĩ mwololo, ona ũkengete. Kwoou kĩu, ĩsu nĩ kĩndũ kĩmwe ũtesa kumya kwake. Ona mwamwĩta chapati, nũlikana ĩla ve ĩvinda ĩla ũnetha ũnathyũka Ilovi. Ĩĩ. Ndĩsĩ nĩva waendie, etanĩla ala masitwa wamwĩta, amavĩndũa. Atw'ĩka yu nĩ sawa, ona mwenda ũmwĩsĩ. Kwoou nĩ mũĩ kwa nzĩa ya kwĩtha anengetwe na ũĩmĩ, ona wa ũkengana. Akaũkenga mũsyaĩtye, mũsyaanĩtye. Ũketĩkĩla. Ũketĩkĩla na aza kula na ivĩta. Kana akaũkenga ũmũnthĩ, ũnĩ aũke ũkenga ĩngĩ, na ũke ũkenga ĩngĩ, atew'a nthoni. Kwoou kĩu nĩ mwathime nakyo. Na iwe ũiw'a Mheshimiwa Kivutha Kibwana aiweta, ũũ nĩ tricky politician kũndini nake. Kĩla kĩngĩ oyu, na twasya mobilization ĩla wĩkĩte, twasya development, twasya kĩsyonthe ĩla wĩkĩte, syonthe aendaa na mbesa. Nĩwamanyie kana siasa sya Kenya kĩtovya nĩ number one. Na nĩwetete vaa vala maingĩ na ingũtũngĩlĩĩla. Etha twavika 11 mwaka wa 2027, kĩtovya nĩkyo kĩkaamũa. Na etha ene nthĩ maikalea kĩtovya, masye twenda mũtongoi. Ruto akethĩa vinya kũmumya. Kĩnũndũ kĩndũ kya mbee, wasisya ũng'ei ũla mũnene ũendee kĩsilikalĩnĩ oyu. Na wasisya history ya ũng'ei wa silikalĩ. Silikalĩ history ya ũng'ei w'onthe na ũlũsani wĩkawa wa kũmantha mbesa sya mobilization kana sya kwĩsa kũua andũ. Na Ruto nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ oyu ndena ene nthĩ. Na nzĩa ĩla ũtonya ũkwata ene nthĩ mwaka wa 2027 no kũmaua. Okay. Kwoou ũlũsani mũnene nĩwaendee Kenya wa scale nene vyũ. Nũndũ makwete kũya mbesa ila metũmĩa katika kũua andũ. Kwoou twalea ũvĩndũa nganda, ve thĩna. Vakeetha thĩna. Ndaunĩka. Kwoou ũsu nĩ wakw'o. Twalea ũvĩndũa nganda, vakeethĩwa thĩna. Lakini ve point Kilonzo wa raise. Na isi opposition ya Mheshimiwa Ruto, ona ti ateti, nĩ mwene nthĩ ya kawaida. Na mwene nthĩ wa kawaida nĩwĩw'ĩte ũthũku wa Mheshimiwa Ruto. Syĩndũ mbingĩ ila ũvĩtĩthĩtye na project mbingĩ ila syake wĩkĩte mwene, ikwete mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla nthũku, ti kwa nzĩa ĩla nzeo. Na wave ĩsu ya mwene nthĩ, na issue ĩno ya watũngĩlĩĩla, na watũngĩlĩĩla mala kauta asya, nĩmũnenga 70% ya kula. Ve andũ milioni 8 mataakũna kula. Na Ruto ndaakwata kula ila sya andũ ala mataakwata. Kwoou asya mũndũ ũla wasindie in the last election, na andũ ala mataakũna kula, ti Mheshimiwa Ruto. Andũ asu ketha makaumĩla 11, makũne kula. Ketha makaumĩla 11 andũ asu makaamũa. Na twaisye tũeke kũenda estimate mwene nthĩ. Mwene nthĩ ũla twĩ nake oyu nĩ complicated. Lakini waweta kĩndũ kĩĩ kya Gen Z. Ĩĩ, wĩminie Mũinde. Ĩĩ, ndimina, nĩ kĩla kĩne nthĩ. Ĩĩ, tũsomesya mesa. Nyie nĩnaatĩĩie meetings sya Gen Z. Na ona kau atongoi aingĩ mayaatĩĩe, nĩmaleaa kũatĩĩa. Ya mbee ĩla yeekiwe ya vaa Masakũ na ĩvaa Titoti. Andũ ala maĩ vaa maĩ genuine nda, na andũ maumĩte young people, mayaĩ na mũtongoi mamobilize meoka. Ona mayaĩ na Rex Masai ayũka kwao. Ketha nũndũ nĩngwenda mũeducate. Nũndũ maasya andũ aa mafandĩtwe na andũ ma siasa. Gen Z nĩmo mefandia mbesa sya mobilizeawa, kana mbesa syakolanaw'a kwĩsĩla ila meka syĩtawa X-Space. Na ingũlikana mayũka kũi matukũ 25 kenda maende parliament. Vai X-Space yeekĩtwe wĩoo ũsu. Yaĩ andũ 859,000. Ya hostitwe nĩ mwana wetawa Amerix. Na katika mobilization ĩsu vai Kenyans, andũ ala ma kawaida me nthĩ sya nza, yatiwa. Andũ mesie kũmwona host X-Space ya Ruto. Atw'ĩka nĩwe betrayer wa Gen Z. Kwoou up to matukũ 25, mobilization ya Gen Z yaĩ pure na yaĩ clean. Asante. Na etha eyona ta matakaamũka makakũne kula, eka ngũtavye. Makaamũka. Nĩmonie nzao makũnĩtwe kĩsasi ndwa na mamũkuu. Mũndũ ũla wakuie kana kala kakũnĩtwe kĩsasi, mũndũ ũsu nũkolwa. Maishanĩ make ndakolwa. na akakũna kula. Nĩenda tũsisye motũmani, nĩ mũvea mũno atongoie, nona twaneena ngoo mũno ĩsaa 1 na almost ndatĩka 20. Yu nĩenda twambe ũsisye na mwene nthĩ measya ata, yu nĩ nyuo nĩnoka, namba ya simũ ĩla tũtũmĩa nĩ 0113809775, 0113809775. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo tũtũmĩa namba ya simũ, nĩngũka simũnĩ, eka twambĩĩe na motũmani. Facebook Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na Mũtongoi FM nĩ page yitũ ya radio. Kũu lilikane kũmbĩa siasa nĩ kĩlungu kĩla ũkĩkwataa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ wa kũĩkĩĩthya kana kĩla mũndũ nĩwavikĩwa nĩ ĩkũmbĩ. Twambĩe na Kalasti Leonard asya nĩwatie, Derrick Mũlei asya nĩ vaa ngalĩko sya Kyumbi, nyie nĩnalika ĩkũmbĩnĩ nĩkethĩa atongoi asu no imea twĩasya he must go. Ndanasya nũũ. Ambrose Mũtũnga easya umĩte ngalĩko sya Kĩtanga Mua Heads, ngwatanĩo ya Kalonzo na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ndĩsa kũsinda mũsumbĩ William Ruto. Makakimwa kwakya tene nĩ mũsumbĩ ũla wĩvo, makatiwa na kula mbee wa milioni 7. Eliab Ngoto easya, "Good evening. Vaa Kalundu Kitui tũkwetye nginya mũthya, kethany'a mũno ngalĩko sya Kalundu." Charles Mũtũnga easya, "Following Kalonzo all the way to the ballot. Round hii hatutaki story mingi. Alafu Maanzo, ambia Maanzo waache kulala, waangalie grassroots huku Coastal Province, Wakamba na Mijikenda ni kitu moja, wajaribu watoe ODM huku." Seneta ũtũmani nũsu. Nĩ Mũtongoi Patu nĩo vaa Kahawa Sukari, ngethesie atongoi asu vaa twawetie ona kwekwata Kalonzo nĩ lasima aũngame ta president. Kwoou asu meũlika kũla kwĩ Kalonzo menthe mesĩ kĩvĩla kya ũpresident kĩna mwene makakwata myanya ĩngĩ Kalonzo asinda. Ndikwona Matiang'i asinda Kalonzo, so a support Kalonzo, nayo Kalonzo ose Ndindi Nyoro ta running mate. Wa Munyoro eo sawa, lakini ndasinda Kalonzo, na Kalonzo aendee na kampeni tene tene pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari. Miriam Makeba Mutua, good evening, good evening Rastas, pamoja ngalĩko sya kama kawaida. Ngethesie Honorable Maanzo, Manifesto wa Mbua, nĩ ova ngalĩko sya Mombasa. Mister Maanzo e vau live, maũndũ menthaa me sawa, mũtongoi ũsu nĩwĩsĩ siasa. Miriam Makeba yu akasyoka akasya nĩ ready kwĩw'a ngewa ya Matiang'i coming in the picture. Please, Honorable Maanzo, tũtetheesye na ngewa ĩno. Maanzo nĩwaweta kĩu, nĩmaweta kĩu atongoi. Ĩkũlyo, nĩvatonyeka kĩla kaunti Kenya ĩketha na mũradi wa plantation ya ũĩmi ya mbemba, ya mbemba ikaeka kũũwa kuma nthĩ sya nza, Kenya ĩkatesaa vandũ va kũũa? Manifesto wa Mbua akũlĩtye kana kĩla kaunti no yĩnthe na plantation yayo ya mbemba. Erastus mwatinda ata nesa ngalĩko ĩno ya Somaliland? Tũmũkwetye kĩsawasawa, ndavĩsye Maanzo mathaũka nesa meũngamye, mathaũka nesa meũngamye Kalonzo na Matiang'i, mũnini wake Ruto, tũkamwĩnũkya tene tene. Ũsu etwa Benjamin Mwithi e ngalĩko sya Somaliland. Erastus, wĩ mũseo ta mũndũ nĩ mũseo, tyo iwe mbengelesye seneta wakwa Maanzo na atongoi asu angĩ, neew'a ayasya ena kyathĩ kya andũ ma kwitũ mwa Kavĩsĩ. Vetawa mwa Kavĩsĩ kana mwa Kavĩsĩ? Kwa Kavĩsĩ. Kwa Kavĩsĩ. Oh, yandĩkĩte. Oh, yes, kwa Kavĩsĩ. Ithyĩ Maanzo kĩla twenda nĩ Ruto enũke na mũimantha diplomatic person ta Kalonzo na Matiang'i ako, Matiang'i ako kidogo, twenda mũndũ ũtonya kwĩthukĩĩsya nthĩ yonthe, world, na ĩndĩ akasya, asya kwĩthukĩĩw'a nthĩ yonthe na mũndũ clean wĩna ndaĩa all the way is Kalonzo, Ruto must go. Nĩ Chris Mwoki Mbatha kuma Kasambani nĩ Mombasa, ũla pilot wa ngalĩ sya ũkwajũ, ũkwajũ. Ũkwajũ nĩ ila kwitũ tũsyĩtaa nzumũla, kũngĩ ngwĩw'a ĩkwĩtwa ngwaso. Mũkamba typical watch live from Mombasa, Bombolulu. Charles Mũtũnga, mwana ũsu wĩna, ai we, twaisye weke kũuma atongoi. By the way, kana mbomo tavye kĩndũ kĩmwe. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩlungu kĩla kĩtethaa kĩekee ngalĩko ona ĩmwe ya kĩũteti. Etha nĩwaatĩanĩte naitũ kuma matukũ 10 mwei wa 5 mwaka wa 2022, ĩla twambĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa. Etha nĩwaatĩĩaa, no nginya ĩkũmbĩ ya siasa yĩnthe yĩilyĩ ũkwona yĩilyĩ, na yĩntha yĩilyĩ ũu. Ĩĩsa kwĩthĩwa ũndũ amwe menyu mũkwenda. Nĩnoona maũtũmani vaa mũyumangana mũno, na ti ũseo mũno. Charles Mũtũnga wĩ ũmwe woo. Nĩkwatye mwatinda o nesa nyie kwa oyu, Kalonzo witũ ena mea ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ we Kalonzo ndiona ta wĩvangĩte. Yu seneta kwasya atĩ Kalonzo akwatana na Eugene Wamalwa, Gachagua, Matiang'i na Karua makasinda, it's a big Easter joke. Kwa oyu Ruto ndena competitor. Na yu Maanzo esĩ nesa no ĩla ndesa ũweta kĩsevenĩ, ndakakimwe mavia. Na Ruto nĩ mũĩ mũno. 2027 ĩivika akavalaany'a ũvinzani vyũ. Erastus Kũlya, political analyst, ethĩwa nde kĩndũ, etha ndekĩte kĩndũ, nĩ kyaũ ũtekĩte? Ngelesye mwana ũsu ũkwĩtwa Kalonzo ene vaasa mũno. Mwinde nĩwakũlya ĩkũlyo, nĩkwatĩ no note down. Hello Erastus, can you tell the guy in white to stop being a sycophant for his selfish gain? Can he tell us two things the current government has done successfully? Sometimes it's good to tell our people the truth rather than being led by stomach. Does the guy sit down and look how our economy is doing? How many people have lost their jobs? It's a shame. Etawa ata ũsu? Etawa Philip Jones Mutie. Mulwa Junior asya, aa no mo andũ ala makee kũĩvwa nĩ kana matetee silikalĩ. Na aimanya kana kula ila mbingĩ syumaa Mount Kenya, kwoou Mount Kenya ĩkaamũa nĩ Kalonzo saa 5 ona yake ĩte ngũne ethĩwa akethĩwa avalũkile. Okay. Josephat Kĩema Mwangi, Kilonzo, wĩna Kilonzo kingĩ kĩte maana. Aya, sawa. Greetings, Ĩkũmbĩ Brigade. Ĩkũmbĩ ya siasa came with a reason and substance, yani mwavangie every week. We must have new moves, so much sense of politics, mũvaka suo ũkavuvwe. Politics here, politics there. No development, no money, no vision. Kenya need to be closed for repair. Meanwhile, a wave may sweep Ruto 2027 if he is not careful. It won't be a business as usual. Siasa nosyo maendeeo na siasa, na kwĩ nosyo sietae atongoi aa mathũkũmaa. No nginya tũkaĩlya siasa sitũ nĩ kenda ũtongoi ũketha wĩ mũseo na tũkakwata maendeeo. Tũte na ũtongoi mũseo, tũte na siasa nzeo, twĩntha na maendeeo. Mulwa Junior, nĩnzomea ũtũmani waku tafadhali, mbetĩkĩlĩte nzome wa ũtũmani ũngĩ. Kathiani Machakos Live, Alex Ordinare, Alex Chama Mbuta ya Erastus watinda ata mwana, I'm very well sana, nĩkĩtavya Kilonzo aikane na saa ii vaingwa Mũkenya ũte kũtũmĩa akili, nĩtĩsĩ kana Ruto nĩ kĩu ndyĩsĩ. Aha, okay. Isu iwetawa na ateti. Mombasa, maandamano ma highest level meekiwe ĩvinda Ruto. Okay, ũtũmani wake nĩwavika. Saa ingĩ mũmbandĩkĩaa syĩndũ vaa we. Ngito mũno. Erastus, siasa sya 2027 atongoi ala mekũema kwĩsisya makatũmĩwa ta ũla mwaitũ waemaniwe na mũsee wake na eetĩkĩla kũandĩkwa aĩae syana syake ta mwĩĩtu wa wĩa. We can all predict what happened in that family. Steve Ungene. Ngalĩko sya Ndungunĩ, Ngũũ Masũmba, tuko pamoja, ni yule Josephat Mbithi, mwana wa Manchester Dam. Manchester, ũmũnthĩ makũnwa mbao 1 kwa mũlũtũ nĩ Wolves. Boni Kyalo eka kuma atongoi. Neũtavya nesa, nake John Mutuku Mulwa, huyo jamaa wa UDA aache uongo, hakuna maendeleo imefanyika. Nĩnamũkethya atongoi, lakini mũyĩa Kilonzo ndakambĩle kũtũkenga kĩla twene. Martin Musembi, kutetea Kenya Kwanza administration sio rahisi. Joseph Mumo, Martin Musembi, nasoma ũtũmani waku we. Kyalo KE asya ndo Pawa Matiang'i na Gachagua Kĩmani manenga Ruto vinya, na mũno mũmanye o kũũ kwĩ na asyĩmi ma ndoto. Yu nyamũ ĩla moosee ũta nĩmasyaĩĩsye mũno vyũ. Nĩ ovaa Githurai 45, salimia awa wangwana sana. Nda, okay. Mũtemi Martin Erastus mwano, nĩ Kilonzo yu. It's like Mũkenya ũũ, it's like ati Ruto ametengeneza economy, wacha nilale, nĩkĩ mwanangu? Ala mũkwasya twĩkaete andũ ma UDA, nĩmwakengana nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa, no nginya ũkesa ĩthĩa yili ũu wona yili, ona atongoi me vaa onthe meetĩkĩlana nakwa. Nũndũ kĩla mũndũ nĩ entitled kumya woni wake. Twĩsa ĩtĩkĩlana ithyonthe, no nginya tũketha twaanĩkĩte kĩmawoni. Huyo jamaa we, Daniel Munyoki, asante. Mũnyithya Sanchez, mũtongoi ũsu wetie vu ko wauma America ayũka. Okay. Wĩvanga ndekalaa Kenya. Ekalaa Kenya. Kwanza umĩte Kitui Kabati. Onesmus Kinama, the UDA apologists need to understand that the euphoria episode for Ruto is gone, gone with the wind. The voting demographics have significantly and altered since the last vote, totally biased against Ruto regime. The cost of living is at its highest, high taxation, high cost of doing business, highest cases of regime cutting deeds, tainted foreign policy. Tell the Ruto guy that the killing, murdering of innocent youth will haunt this regime, a regime that fears youth only armed with a flag, a government fearful of skirt-clad girls only doing drama. Tell the KK apologists that these are all plethora of lies, deceit, cacophony, and the masses will not buy it. We, andĩkĩte Kĩsũngũ kingĩ. Good evening, Erastus. My regards to you all in nĩ Kanini Kĩthũka kuma Kamũuanĩ Mũmandũ mwa Joseph Kilonzo. With all due respect, can you name Ruto's projects, the finished ones? Again, Kilonzo, how can Ruto be working and yet unemployment is very high, health sector is collapsing in every ministry, Ruto is failing. Bazu PH Erastus, SKM etha e serious ambe kũete atongoi ta ndũ ya Kĩbwana Ngĩlũ Mũtũa, nũkwona aũme asu aingĩ mambĩĩo. O eka ũu nũkwona aũme asu angĩ mambĩĩo mũkĩa na ũkona anewa kĩvevelo. Mũnyithya Zachias Enzoni ũtũmani waku. Laftas Nzangi Erastus tavya Maanzo kana Raila ndakaũngama, but Ruto akatũmĩa kyama kya ODM kwĩtya ũsumbĩ, na ODM makamũnenga backup ĩla ODM ĩkwasya ĩkaũngamya mũndũ, mũndũ ũsu nĩ Ruto. We, okay. Damaris Dama, Erastus, ĩndĩ mũndũ ũsu wa UDA, aha, nyie nĩ o vaa, okay, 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 nĩthũkũmĩte, asya, Ruto nũthũkũmĩte na uchumi nũũsovetye ata yu kwa mũkũlĩ kana wambĩa nesa, lakini wenda ũmina na matusi. Nye ndisomaa numano, eh? The only sure ticket that can beat Ruto mapema is Kalonzo Musyoka deputized by Matiang'i. Hii itakuwa moto. Matiang'i represent the Gen Zs. If Raila will be on the ballot, he will be a distant third position after Ruto. Raila atamalizia siasa zake on a very low level. UDA imeisha kama Mohamed Ali alijitoa. Daniel Munyoki ndanamba uma, lakini mawonany'o make nĩ ma kuma. Ingekuwa ni Ujaluoni, huyo jamaa wa white shirt. Aha. We? We don't advocate for violence. Erastus, ai, Mboni Kyalo, hapana. 2027 Ruto akasinda, Matiang'i akakwata namba 2 na Kalonzo akoka namba 4. We? Erastus, hapana. Michael Mutunga. Festus Mutua. Steve Sivo huyu. Ai. Ai, bwana. Mwengi Titus, let your moderator, not Erastus, not your moderator, not allow abusive comments, words towards our guest. By the way, kyu nĩkyo ngũneenea, na nĩtindaa ndiwete kana asyaĩĩsya kwa ndaĩa syonthe, with all due respect, vai vata wa kũtũma ũtũmani umĩte mũtongoi weew'a ena woni kĩvathũkany'o na ũla waku. Wĩna woni waku, nake ena wake. Kũu Mwengi nĩwasya, nĩwambĩa, please, Erastus, don't allow. Yes, I don't allow. Nye ndiĩthaa nĩtĩkĩlĩtye numano ĩkũmbĩnĩ ya siasa. If you don't agree with any leader, learn to keep out of the motion. I'm not in support of the government, nor am I in support of any political leader, since they never assist common mwananchi. Asante sana Mwengi Titus. Wanena takwa nĩ kana kĩla mũndũ nũseo akanewa mwanya akaumya mawoni make. Nĩna ndatĩka ilĩ syosoma maũtũmani ma Facebook. Kilonzo, hapana. Aya. Isu nĩ kokela. Mwendwa Frederick Mwinde, the analyst is telling a lie by saying people were paid 2,500 to attend presidential tour on the mountain. Does he have in possession of any evidence? Let him confirm that people, let him confirm that, because the same was said by politicians and Ruto critics. Asiwe mtu wa propaganda. Mwende no kwĩtha ai clarify kĩu. Alvin, maũndũ isu nĩ matusi. Watinda ta Erastus wĩna atongoi asu vaa mũtitũnĩ ĩkũmbĩ yĩtw'a. Asante, Doctor Mwinde e sawa, atavya Joseph Kilonzo evange, avange ũvũngũ wake nesa nũndũ ndũũlikana. Daniel Ndambuki, ngalĩko sya mũtitũnĩ. Kwa kũlya mũnaa ũsu, ĩndĩ ko wĩna kyaũ kwoko ĩndĩ Kilonzo? Ko wovee kyaũ kwoko nĩona mũndũ ũkũmbĩa nĩkũlye. Ovee ndasivi kwoko ya. Uyo. Sawa, sawa. Aya, maũtũmani elĩ ma mũthya. Kenya does not need any political arraignment to send Ruto home. Ruto has already Sugoi'd. Sugoi'd wa ziara. Taking himself to Sugoi himself. That is it. The crack in Ruto's regime is way beyond repair. Finito. Yes, we all know Ruto will be home by 27, but the caliber of today's politics shames many. Same criteria, same leadership skills, dictatorship, etc. We shouldn't be proud of taking Ruto home, rather cry for which devil in form of an angel is to come. We should be worried. I think this Kenya needs a different caliber of politicians with a different politicking styles. I always root for Maraga, but some will say he is a project. Okay, yes, but if we rally behind that project, Kenya would win. Kahawa West tuned. Ũsu etwa Leviticus Ndambuki. Tutalinda kura zetu this time round, hamna bahati, tunajipanga kama sisi kura zetu tutalinda. Moses Muthami, na ĩndĩ maũtũmani elĩ ma mũthya. Purity Musyoka, o vaa ngalĩko sya Mũlolongo tũsongete ĩmwe, no Kalonzo 2027 tosha. Na ĩndĩ Alfred Kavetwe asya, tell the man in white, aka Kilonzo, that Ruto won because of Mount Kenya, 3.5 million votes. Mount Kenya don't lie. Ruto is without Mount Kenya is like fish out of water. Kikuyus don't forget and don't forgive. Raila is a political con man. He will leave Ruto at the right time. Kwĩ andũ mekwona Raila akoka atiane na Ruto ĩvindanĩ ya mũthya. Aya, va kanĩsisya maũtũmani ngalĩkonĩ ya YouTube, YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official. Nĩnamwĩie tũendee nesa YouTube. Oĩ twĩ 95.2K subscribers. Nĩnamwĩie nenda tũvike 100,000 mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ti sawa sawa? Andũ makwa, my people, ketha yu ndwesa subscribe, kwamba subscribe. Tiw'o? Nĩkenda wĩse ĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Twambĩĩa nao. Kennedy Maende easya, vai mũndũ waaĩva Gen Z kũandamana. The biggest problem nĩ sirikali, ũng'ei mwingĩ na ũvũngũ. Albert Kake easya, mwana wa UDA aneena kyaũ yu? Erastus Alex Ngila, tavya Senator Maanzo wĩa wake nĩ mũseo. Five tena. Kalonzo nowe mwana witũ. Patrick Kaluku, Ruto nĩwĩsĩ kũvanga siasa, Kalonzo hana enough support. Eric Musyoki, huyu jamaa wa UDA sijui anaongea nini, maybe ako nchi ingine. Great analyst, Doctor Muinde. Patrick Mule, bulldozer. Erastus ambia Maanzo wasukume Kalonzo kabisa aingie ground, amelegea sana. Patrick Mule, aka bulldozer, nĩo va Zimmerman, bunge la mwananchi activist. Mageri mũno ngalĩko sya Zimmerman. Aya. Na ĩndĩ, nĩona Joseph, mũndũ ndongoi nĩona stream ĩno ta yambie kwamba ũtilĩka, tiw'o? Nũndũ, yes, stream ĩ. Oh, yes. Ĩ, tiw'o noona nũndũ. Ĩ, message isu nĩ sya mbaĩ ya, isu sya stream isu ya mbee. Ya, ya, ya. Yeah. Sarah Kilonzo Erastus, na ũkethya, kethya aĩshi asu na ũitavya Maanzo makwatĩe mũvĩsĩ nowe wĩkwatyo wa nthĩ ĩno. Kumya mũsumbĩ Kenya 5 years ti laisi, Kalonzo etele 2032. Huyo jamaa ni politician ama? Okay, okay. Na yu mũndũ ĩ Director Lois, eh? Stream ya mbee yĩ sawasawa, lakini nũndũ wa kashida kadogo, na yu SMS isu nĩ sya mbaya syonthe ila syĩ vo. Nũndũ natĩtwa refresh syĩkũka. Kwoou njĩsĩ wĩndethya ata? Ayayayaya. Okay, okay, okay. Uliza Mwinde ena hakika kana andũ nĩmaĩviwe moke mũkutano kana no siasa. Ĩkũlyo ĩsu yakũlw'a mũno. Watching live nikiwa Doha, Qatar. Kindly ask Maanzo to include political analysts like Mwinde. I think he can help in strategic management. Mwinde no onendewa na kũmanthĩwa wĩa. Eric Kituku. Fredrick Mwendwa, 2023 we had a sufuria movement. It's just collapsed because food prices gradually went down, agriculture and healthcare, last mile connection and housing project are all associated to Ruto. Ruto KBB, 10 bila break. Andrew Wambua, Kalonzo hadi mwisho. I love Maanzo na Mwinde. Alright. Aya. Nĩenda osa simũ yu. Wĩsĩ nĩtwamba ũnengelele simũ. Maanzo after Kalonzo. Tuko sawa? Netele simũ ve mũndũ ũkwasya Ben Rogers Wambua, Maanzo after Kalonzo akikuappoint ministry ya roads, kindly tũseũvĩsye lelũ sitũ sya Makueni aki na kula, na kũla kũngĩ following from Qatar. Kũkanengwa ministry ya roads. Maanzo naona silikalĩ nĩsyo etha makazi etha e attorney general. Kana deputy president. Kana gavana wa Makueni. Twose simũ tiwa? Twĩ sawa sawa. Noti ĩmwe. Hello, Mũtongoi. Hello. Wasya ũsu wĩna ngalalo. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩneenete nao. Nĩneenete na Cyrus Kioko. Ayo. Nĩneenete na Cyrus Kioko kuma Mombasa. Kuma Ngwata? Ĩ, Mombasa. Mombasa? Ĩ. Aya, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Na asante sana. Nĩnenda kũmũsya nini? Nĩnenda kwasya kana Ĩkũmbĩ nĩtwĩkaa nesa. Asante. Ĩĩ, nũndũ wa kũtũsomethya. Hello? Ĩĩ, endeea. Ĩĩ, yu kĩla tũkwasya nĩ atongoi amwe ma mũtongoi witũ Kalonzo. Me katika, yĩĩ nĩwe wĩ katika front line. Ĩĩ. Na no wĩ na mbunge ingĩ, na no wau ĩla mũkono na wa Munyoro. Ĩĩ. Na kĩfungwa na nani, na Matiang'i. Then ĩũlũ ya kũsinda nũndũ nĩ kwĩthĩwa Ruto oyu. Ĩĩ. Ena majority. Na ndenda andũ ambo campaign. Ũndũ ũvũngũ wake nĩ ũtethyo wathela. Nĩ vandũ wa mboto yake nĩ ũvũngũ. Asante. Twose simũ ya kelĩ. Simũ ĩsu ya mbee yetha na tũmathĩna o kidogo, lakini we nĩtwamwĩw'a. Asya Ĩkũmbĩ yĩthaa yĩ sawa vyũ. Asante. Ĩna haha mũke vandũ tu. Twĩw'e simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Vatindĩte nesa, ĩndĩ twendee nesa. Ĩĩ, watinda ata? Natinda nesa mũno, Erastus. Ĩĩ, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno, wĩthĩe na chairman Ngelani. Chairman Ngelani, karibu. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno, Ngelani, nĩ kũkwona na kũnaia. Nĩndenda kwĩsya ũndũ katwongete, nĩngwenda tũendee nesa, kũte kũndũ ngũ ya kũithia kũkw'o. Ĩĩ. Inyie woni wakwa nĩngwona ta mbaĩ ya Mũkamba twĩ vaseo. Ĩĩ. Lakini nĩtwaĩle ĩtĩkĩla kana ground nĩyaĩle ĩlika nũndũ waitũ nĩwona kĩla mũsumbĩ atindĩla ũmũnthĩ. Asa ona nĩ ũndũ kyakũna kĩndũ kĩngĩ, na no kũkwendaa kũlya maandũ iasya nĩmawangĩte ũthiũka kũndũ kuu na atĩthĩlya mũndũ ũla twĩwĩa laini namo nũndũ waitũ sisi ũla namwĩtaa ũitũ kana baba yao. Lois, ndikwĩw'a mũtetheesya ũsu ena nesa. Vinya vaya, lakini kuma kũmbwa nenda kũkũlya maandũ nĩmatĩĩaa ve amba itiang'e na akakilya alekwa ovea ĩngĩini. ngalĩnĩ ya silikalĩ no ĩthĩwe ĩtaasya. Na ti ala angĩ, tũisisya mũno ũla twĩkwata wĩthĩwe kavati. Ĩkethĩa nĩwe twĩ tene mũno, ũmea nĩ ũvoo ũmethĩlye ũkethĩa ta mbaĩ ya Mũkamba ĩtwaa. Ĩĩ, nĩkĩ ũnasya? Pamoja sana, Chairman Ngelani. Ũsu ndasemba. Kweka twĩw'e ĩsu ĩngĩ. No twamwĩw'a o kwa vaasa we. Hello, Mũtongoi. Hello? Ava? Nĩneena nao. Kanenge mwana simũ. Syana too. Saa syana ĩla nĩ kana kau kekwenda kũkyomea baba. Kau ĩ kana kaini. Syana syĩ tavia ya kwamũka ũtukũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Hello. Hello. Wĩneena. Hello, Mũtongoi, wĩneena mwĩsũkũ wa Ndueka kuma kũũ Mua ĩ. Mua. Nĩasya, kemba ũkethya atongoi asu mbee. Nĩmosa ngethi. Na kĩndũ kĩla kĩvo ngwatanĩo ii sya kĩũteti twelekele mwakanĩ ũsu wa kũsakũana. Ti nthũku kĩla kĩũtengemea nũndũ andũ mekwĩvanga nũndũ wa mbya vaa ve Kalonzo, na Matiang'i, na Rigathi, na Natembeya. Kĩla kĩ na vata nũũ ũla makanenga, ũkwĩtĩkĩlana nũũ ũla meũnenga kũaana ivĩla, vau nĩvo ve mũtiani ũla mũnene nũndũ, ina numbers sya kula nĩsyo siketha ituma amwe mona matananengwa kĩla kyaĩlĩte. Na mũtongoi waitũ Maanzo nũndũ nĩwumĩte vaasa kuma ĩla wavulilye certificate ya ODM. ODM Kenya. Syĩndũ isu ndikũnawa. Kwoou maĩlĩte ũlilya ũkethĩa twalilya ũtũĩka ũla wĩ naw'o, na twalilya mũndũ ta Natembeya, twalilya o ala angĩ mekũũngama ngalĩ ĩno ĩngĩ ya Mount Kenya ta maseneta aa ma Mount Kenya meũnga Rigathi. Makakwatanĩa kenda makatũnenga mũndũ ũla waĩlĩte, nũndũ oyu Ruto, kana mũsumbĩ waitũ, o na eeka ata, nĩ ta ũsumbĩ ũla waĩ wa Saulo. Ũsumbĩ wa Saulo waleile, walewa, wesa ĩthĩa avikia vandũ akaũtũmĩa o na kũenda kwa mũndũ mũe. Na mbato aendete o kwa mũndũ mũe. Asindwa. Kwoou, yu mena chance kĩnene nũndũ mena mwene nthĩ, mena mwene nthĩ. Yu mwana ũsu wa UDA ũkũtwĩa, Ruto, ndiona ena mwanya nũndũ ona wakomana na andũ atatũ mwaya ngewa ya ũsumbĩ wa Ruto wĩw'a andũ malea kabisa kabisa. Kwoou, aa namo nĩmo mena kĩvalũa kya seneta Maanzo na Metu asu maseneta asu. Mama nũndũ meũvanga mũndũ ũla ũtonya ĩtha e ngoonĩ sya andũ, nĩ kenda mũndũ ũsu wĩ ngoonĩ sya andũ atonye kwĩtĩkĩlwa kũvika. Kwoou, ndimina ndiwĩthya Maanzo, silanga ya kwake, Konza City, syĩndũ isu ila ithimĩte Mũkamba, atwaĩlĩtye ata, ivikĩte va, atũelesye nesa. Thank you. Twose simũ ingĩ itatũ. Itatũ peke yake. Neteele simũ. Akamba twĩkale tũkyene Alfred Mbua Masai. Hello. Hello. Nĩneena nao. Hello. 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 Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Wayĩthukĩĩsya twĩsa ĩw'ana. Director wakwa ethaa Makazi, atilaa ũtila. Wayĩthukĩĩsya. Lakini wakũna simũ nesa ũtekwĩthukĩĩsya TV-nĩ, tũyĩw'ana nesa. Nĩ watinda ata? Tũmũseo ta mũndũ we. Hello? Nĩathesye Maanzo na ikethya asu angĩ. Makeleka. Nĩasya, yu ata ũlilye ũndũ ĩvinda yĩsya. O na ithyĩ nithyĩ tũũlalamĩka. Ĩĩ. Ti atongoi. Ithyĩ ti aĩthya katĩ ka nũndũ nĩ takwa ĩnanengie Ruto kula na ndikamũnenga. Ndũkamũkũna ĩngĩ. Kwasya ũu. Nĩ kwĩanana na maũndũ ala wĩkĩte. Na tika ũlilye saa Ũkamba ũsu kwasya vathũkũmĩte Konge Dam nĩyaũngamie. Aisye wĩsala mwaka ũngĩ mwei wa kelĩ, kĩndũ kĩendee. Eke Konza City nĩ ĩno. Wone Mũkamba no ũkwasya Ruto kana ndĩmũkũsĩte. Syumia ĩyo, na kyaũ kyaandĩka, aja Mombasa Road. Ĩwa andũ maitũ matemele vo, ĩsĩ kana nũndũ nũkamba. Ĩĩ, vai kĩndũ ila kya vata. Okay. Ruto kwa witũ. Thank you. Na ndakwaete witũ. Ĩĩ. Nĩtwasya ona, o ũndũ mũithe waneena, ti atongoi meũtuma twĩsa ũlea ũkũnĩa Ruto. Nithyĩ ene nthĩ, nũndũ nyie nĩnamũkũnĩie. Andũ ma ODM nĩwamekĩie vu, njo mayamũkũnĩa kula, lakini yu nĩmo me mautanĩ. Ĩngĩ katrolile kũu kwitũ kũi malelũ. Tũtw'e kũneena, ya Ruto nũthũkũmĩte, athũkũmĩte, kwani vai kĩndũ kĩona kĩthũkũmĩte, kĩndũ kĩla. Asante, twose ũngĩ wa mũthya nũndũ wa masaa. Ũngĩ wa mũthya. Ũngĩ wa mũthya, tafadhali. Mbona nengĩ nĩmwamwĩka kwĩyĩthukĩĩsya? Twĩĩw'a no wĩyĩthukĩĩsya. Ona tũkambata ĩtunĩ tũkatheea vaa ĩũlũ wa nthĩ, twĩsa ĩw'ana. Ngasya alo naku ũkasya aro. Ero. Hello? Hello? Nĩna mũndũ laininĩ kweli? Yes, hello? Vai mũndũ, tiw'o? Ndeũneena. Wawona simũ neena. Tiw'o? Na namba nona mwĩkĩwe vaa TV-nĩ nesa. Hello, mũtongoi. Hello. Ĩneenete nao? Ĩĩ. Watinda ata? Natinda nesa. Nĩneena na ũkuma va? Ĩĩ, kethya atongoi asu mevu. Maketheka. Nĩwe Neslas Ngomoni, itwĩ mwĩnĩ Kathivo. Kathivo, yes. Ĩndĩ nĩ Thika. Ĩĩ, Amos Kilonzo, ethĩla Ruto nũthũkũmĩte nesa ĩ. Nĩkĩ ũtekĩĩte kĩkyae kya kũinganĩsya kaũ kũi kwake? Aha, kaũ kũthi kwake. Ĩĩ, ũka kũkwatany'a kaũ na kĩlimo, no vesi. Nĩwĩsĩ vau tivo? Kĩao, kĩao. Asante. Ũsiumĩte Kathivo. Na Lois ũngamĩte kũ simũnĩ. Tivo? All right. Na ĩndĩ simũ no twasonga songa o nesa. Na tio last time. Last Sunday no twakũnie nesa mbeange. Twĩminĩe maũtũmani, Kalonzo ekane na andũ asu ũkũtembea namo, aũngame na andũ presentable Kenya yonthe. Patrick Kaluku, Wells Mutoya said the government has prioritized the result, not the means. Increasing taxes to lower prices, therefore no significant changes. We are behind Kalonzo here at Gilgil. Wote wanasema ni Muvisi, I will be his agent. Ũsu etawa Andrew Wambua. Mawazo is one of the factors which will make Kalonzo fail. Ndũnanengane itumi syaku. Mawazo, umanga Rutonĩ vyũ. Ambai ũmantha sera na mũyũmbany'a nyũmba yenyu first. Mwakwata candidate mũete akomane na Ruto. Okay, ũtũmani wa mũthya wa mũsyaĩĩsya wĩ vaa ũkwasya atĩĩ, Erastus, kwa kũlya mũndũ ũũ nũĩtwa Kilonzo atũtalĩle only five project sya Ruto amemaliza Ukambani since aingie kwa ofisi. Akishindwa, atupee mbili zenye zimeisha pekee. Thank you so much nũndũ wa maũtũmani menyu. Na ĩndĩ ĩkũlyo ĩsu ya projects nĩyakũlw'a mũno. Mũndũ wĩ Kilonzo nĩwĩtha wĩsũngĩa. Kũu mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũkũna simũ na maũtũmani maku ala wetha wĩtũma. Naona saa sitĩtĩte ndatĩka 3, nĩendaa tũmine by midnight. Senator, asu ti ene nthĩ, tiwa wamew'a makũlyo kauta, mawoni moo kĩvathũkany'o. Kĩla mũndũ ngamũnenga ndatĩka 3 3 nũndũ wa masaa. Twĩtha twĩ sawa sawa nĩ kana tũkaminia. Senator, twambĩe naku. 3 minutes. Kana sikana, kwa hiyo tũmana na Ruto nũndũ serikali nĩ kũndũ kwĩlĩ, ala me silikalĩnĩ, ala me katika upinzani. Na upinzani wĩthaa wĩ serikali ĩla yeteelete, na tũkyamba kũekea Ruto na serikali yake, ĩla kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nĩ mbaluku. Ũyĩyoka, na ũla wĩsĩ kana ũndũ weew'a, kwĩ andũ aingĩ mũno ma mũika, nenda kwasya, siasa ila syũkĩte, eka sya ũ Ruto, ona nginya sya mbunge, ila nĩvalũkĩtye andũ mũno. Kũkeethwa na andũ aingĩ makeyĩũngamya, na mũno mũno andũ ma mũika, na ũkamona mbunge makũnĩwa kura. Kwondũ wa ũu, ũkeethĩwa na vena vinya, mũsumbĩ w'onthe ũla ũkanyuvwa, kũke kũtwaĩĩsya serikali, nũndũ mbunge ĩkeende mũthimĩte nesa na ĩkamũsisya nesa. Na ti kĩla mũswada ũkavĩtĩlaa mbunge ũkĩtĩte kũetwe kya vinya, tondũ kũilyĩ yu. Nũndũ yu mĩao kana ũndũ wumaa, ta nũndũ no appointments, wumaa State House, na yĩthĩa ona kwathi public participation, ona mbunge yeka ata kĩndũ kĩu kyaĩlĩte ũtwawa kya kĩlasima, na kĩisyoka State House, o ũndũ kyaumie, wetha no mwĩao, na wetha public participation, ĩla yeekwa, mawoni ma ene nthĩ matinoswa. Kĩu nĩ kĩmwe kĩthatĩtye ene nthĩ mũno. Ĩla nenda kwĩa asyaĩĩsya na ethukĩĩsya kana mwene nthĩ nĩwe wĩ vinya, na ũvinzani ũla wĩ vo yu nĩ wa ene nthĩ mbee, o na eka atongoi ma ũvinzani. Na kwondũ wa ũu, nũndũ twĩ na andũ ala nyie ndĩ mwĩanĩe nĩ kĩkw'ũ kya Rex Masai. Rex Masai aathiwe na mũsikalĩ aũngamĩĩa, weethĩa ndanengwa first aid, aeka mwana wene aua akw'a, o vaa kaũndĩ ya Masakũ. Na mũsikalĩ ũla wakũnie kyu nĩwĩsĩwe, na silikalĩ ndĩngũyaa ĩka. Ũu nĩ ĩyĩko yu ya kũaa Rex Masai yĩ yoka nĩyathatisye Akenya aingĩ mũno na andũ aingĩ ma mũika. Na meko maingĩ ma mũthemba ũsu, syana ila inoaiwe na ingĩ syaa, na ingĩ ona ũmũnthĩ itĩsiwe vala ingĩ. Kĩu kĩ kyoka nĩkĩthatĩtye Akenya aingĩ. Kwoou nĩkũlya mũndũ wa mũika ũla ũkwenda nthĩ yake yĩthwe yĩ kavaa, eyĩandĩkĩthye mbee ta Mũkenya kwa kwosa kĩvandĩ kĩnasukumie silikalĩ ĩnaĩvĩasya ĩnaeka kũĩvya. Wose kĩvandĩ, na ĩsyoka ĩndĩ IEBC yaseũvw'a, wose kula, nũndũ wasya waku ũtonya kwĩw'ĩka o nesa. Okay. Na ũseo ũla wĩvo ndimina, Erastus. 3 minutes ĩtathela. Minia. Mheshimiwa Ruto nũneetĩkĩlile we avalũka akathi kũĩthya ngũkũ Sugoi. Thank you. Senator, ndatĩka 3 nesa. Joseph, Yes. 3 minutes. Strictly 3. Yes. Nambĩa na Wambua, aneni ũvoo wa agriculture maize. Nĩ kapointi kaseo mũno na nĩkakunĩkĩlĩtwe silikalĩ. Ketha ve kĩndũ silikalĩ ĩkĩte nĩ food security, na nĩtũkethete. Kwoou vai mbemba sikuma nza. Andũ kĩla aĩmi monthe makethete nesa nũndũ wa fertilizer ũla ũnenganĩtwe na 2.5 badala ya 7.5 ĩla ya tene. Na Ngai nake atũtethya na mbua. Kwoou kĩũĩminĩ na agriculture, ĩsu nĩ point ĩmwe silikalĩ ĩtetete. Number two, wa mavia labda isu tũkokonenea. Ũngĩ nĩ Philip Mutie. Nĩna challenge kũneena na andũ ũvoo wa silikalĩ. Na ndisĩ twĩsa kwĩka ata tũmasomethye. Number one, no twĩtĩkĩlane ithyũnthe vaa katĩ ka panel, kuma vala ve mumo analyst witũ, kũvika vala ve senator, kũvika vala ve Erastus, kana kya w'o vate ũvũngũ, vala twĩ oyu 2025, ti vo twaĩ 2022. Prices sya 2022 tisyo twĩ nasyo oyu. Actually, mbingĩ ona syendete close to half. Inflation ĩla yaĩ 9, oyu 3.5. Right? Wasisya syĩndũ sya kawaida, ona o ta mauta aa ma ngalĩ, tũnawetaa vaa no ĩla ĩngĩ ĩso, tũkwasya kana ĩvinda ya 2022 twaimanzaa na mĩtũngi na crisis kana one syĩkw'o. Debt 2022 twaĩ at risk of kũdefault. Nũkwelewa, Erastus? 2022 twaĩ tũ default our debts. Twĩ sure Ruto nũsyũngamĩtye na sikethĩa in line. Ti sawa? Aya, sisya projects ta housing. Ninengete andũ wĩa. Right? Project ta housing ninengete andũ wĩa. SHA, ĩĩ kwĩw'a andũ menenea. Nenda ũsu ũmomĩte TV-nĩ no kwĩ andũ monenge mawoni. They will tell you SHA is working. Na kĩla mũndũ e proud. Ekana na kwĩthĩa ĩ mpya mũno. But so far, ona ndinesa ũmina mwaka yakekiwa anniversary, but nĩthũkũmĩte ene nzĩ. Tũkwĩkwatya twĩvika in 2, 3 years, kana ona by the time tũmake anniversary, tũkethĩa twĩkĩte ata? Tũmĩkwatĩtye nesa. Nũkwelewa? Aya. Ĩũminĩa 1 minute. Ĩũlũ wa projects. Ngũminĩa. Sio kamba. Kĩla ngwenda kũtavya mwene nzĩ nĩ kana ve andũ maingĩ menda ũmanya nĩ kyaũ Ruto wĩkĩte. Na mekũlya ĩkũlyo ĩsu na kwenda ũmũkombea na andũ maendie 10 years. Ti sawa? Mũtumĩa ethĩĩtwe ovisinĩ for only 2 years, kana barely two and a half. Kĩla ndonya ũkũlya mwene nzĩ, so far wasya Ruto syĩndũ ila wĩkĩte, By the time tũmina 5 years, sikethĩa syĩ vaasa vyũ. Na ũti ũvũngũ tũneenea, ũitwaneenea economy ti ũkenga andũ kana economy nũsukumĩte. Kĩla mwene nzĩ wanene nũmanya nĩ kana ethukĩĩsye mwanasiasa, nũndũ nũkwenda kura, akokaa emwĩa economy nĩ nzũku nĩ kana amũnenge kura syake. Lakini onake amwĩkĩa, yes, ti we ũkamũseũvĩsya economy ĩkala ũndũ ũkwenda. Nũndũ ndatĩka syaku syonthe syathela, yes, kwa ndaĩa, no ũtavye Wakamba nĩw'a maikũlya mũno, yes, kĩla wĩkĩte nĩ kyaũ o Ũkamba kwa ndaĩa. Kĩndũ kĩmwe, teka Ũkambanĩ kw'onthe, kwĩ kũla project syaĩ siendee na syamba ũminũkĩlĩlw'a. Na luckily Ũkambanĩ twĩna talĩ ũmwe ũũ wa Kibwezi wakwamĩlĩte vandũ kwa Sikũ. Kwa Sikũ. Yes. Na nĩkwatya nũna approviwe, na nĩw'a contractor nũsyokete katika ground endeesye. Na apart from that, twĩna Thwake, twĩna Konza. Ona ũndũ senator kwasya Konza nĩyakwamie, ti ngwamu. Wathi vu wĩkĩtio activities siendee. Kĩla nĩsĩ vaĩ na challenge na contractor nĩ Thwake. Ti sawa? But kĩla tũtonya ũkũlya Mũkamba nĩ kana mũndũ ũla ũnosie silikalĩ ndanaĩ na ĩvinda ya kũambĩĩa syĩndũ, na nĩndĩ syambĩĩisye, na nĩkwatya ve na trip ũkĩte nayo ũkũka Ũkambanĩ. Ĩĩ. Na okĩte, kĩla tũtonya ũkũlya yu, kĩla tũtonya ũkũlya atongoi maitũ, nĩ kĩla mũndũ e aligning na kũsisya syĩndũ ila ũkwenda kuma kũla kwĩ mũsumbĩ na syĩlika katika kyaũ. Toi finance bill ĩsu yavalũkilw'e, kana ĩna matalĩ maingĩ mũno Ũkambanĩ. Ona talĩ wa kuma Kitui kũi Zombe kwĩsĩla mũtitũ, ũnaĩ katika finance bill ĩla yavalũkilw'e. Ti sawa? Na finance bill nĩyavalũkilw'e. Ũkwĩthĩa kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩkyakwamwa nũndũ wa siasa. Nĩelewa? Okay. But ngũminũkĩlya nĩ kwasya kana atĩ mũsumbĩ anaĩ na wĩa mwingĩ mũno wa kwamba balance economy yambe kwĩthĩa stable. Na nĩ stable. Ndũkakengwe nĩ mwanasiasa kana economy ti stable. Na ũti ũvũngũ. Kyu nĩ kĩndũ kya w'o. Economy nĩ stable. Debts nĩ stable isitũ. Na isu sinaĩ syĩndũ ilĩ main mũno vyũ katika nthĩ yitũ ya Kenya kwĩka. Nũndũ ndwamba ũlekya economy ĩvalũke, debts sitũ valũkye, nĩ kana ũthi ũkake andũ matalĩ. Na nũndũ nũwininĩte, yu nĩndĩ nũnaisye nĩmanakwatie 176, around 176 syolekwa si matalĩnĩ. Vu nĩvo atongoi maitũ ala masakũe manee kwosela kavusa kau, masembany'e nake, matakwĩkĩa siasa mbingĩ sya ũvoo wa, na asya mũsumbĩ athũkũma na kĩla mũndũ, nĩ kana tũtethye mbaĩ yitũ ya Mũkamba vate siasa. Okay. But kũsũngĩa ĩkũlyo yaku ya kana nĩ kyaũ wĩkĩte, nĩ kana kũstabilize economy na kũstabilize debts ĩnaĩ kĩndũ kya vata mũno vyũ mbee wa syĩndũ ingĩ, na isu nĩwamina, na ũu walika yu maũndũnĩ ma kyaũ, ma maendeeo. Yu tũmũnenge myaka ĩno ĩngĩ ĩlĩ ĩtialĩte ya nusu. Twone. Twĩvika vaa 2025, yu tũmũsisye twone nĩ kyaũ wĩkĩte. 27. Ti sawa? Yes. Thank you. Mwinde? Nĩasya ve makũlyo elĩ mokĩlaa, na yĩmwe yĩ ya project. Ve mwĩthukĩĩsya wakũlya, etha Ruto ndaaĩka kĩndũ twendaa eke kyaũ? Yes. Na wakũlya kwaku, nĩwakũlya. Ĩĩ, na nĩnasya, ũsu nĩ mwĩthukĩĩsya ũtanethukĩĩsya nesa ũndũ twatalany'a. Nũndũ nĩnatalany'a project ila Ruto wambĩĩe na ila ivalũkĩte. Na nĩwetie ngewa ya affordable housing, naweta ngewa ya model ĩno ya university, naweta ngewa ya SHA na SHIF, na nĩasya vaa ene nthĩ makũnaa kula ĩmatũsũngĩa ngewa ya SHA na SHIF. Kwoou ketha nũenda ũmanya kana nĩthũkũma, we need o kwĩthukĩĩsya ĩkũmbĩ. Nĩnakombea na project ila Mheshimiwa Kibaki weekie, ona mĩthenya yĩana ĩte mĩthelu. Na nĩnaweta ngewa kĩndũ kya mbee kĩla kyaĩ na impact yaĩ nene mũno vyũ ya free primary education, kana kĩsomo kya mana katika sukulu sya mũsingi. Project ila isi ila ingĩ twonete na ĩtũsisĩ, nĩnaisye vai mũndũ wĩna payslip ũtonete ũkũno wa Mheshimiwa Ruto. Na nĩnasyoka natalany'a ti w'o kana ndakolanĩtye mbesa mbingĩ, na ti w'o ndakovete mbesa mbingĩ. Nĩnaelesya na nĩnaonany'a kyu. Okay. Na Kilonzo vaa nĩwongela, ona nĩwatũlilikany'a ngewa ya fertilizer. Nĩtwĩsĩ Russia nĩya confirm yanenganie fertilizer wa mana, lakini wakĩtie ũtewa. Ũla watesaa nũũ? Nĩtwonie fertilizer wa kũũ mai ma mang'oi na ma indo matewe aĩmi. Kĩu nĩtwonete na ene nthĩ nĩmonete. Nĩtwonie ũlũsani wa mauta aa mai ma kũua, edible oil. Kĩu nĩtwonete. Na nĩtwonete mbilioni mbingĩ ila siendee na kwaa. Na nĩtwonete syĩndũ sya ndani, keka ene nthĩ masukumie. Syĩndũ isu syonthe tũsyonete na ene nthĩ masyonete. Kwoou ndũtonya ũtwambĩsya ũtũkũlya twendaa eke kyaũ. Na nĩtwamina ũlist syĩndũ isu. Okay. Ve mũndũ wakũlya kana andũ nĩmanaĩvawa. Ĩĩ. Naisye, ũnengane evidence. Naisye meeting ĩmwe ĩla yeekiwe nĩ Ruto Ilovi. Ndiweta nĩ va, lakini yaĩ mita 500. Vala mũkutano ũsu waĩ mita 500 vala ve nyũmba yakwa. Nĩw'o moombanĩte. Na mũndũ, andũ ala makwete ũkananĩsya, no ũndũ ũmwe na kũkananĩsya kana ambunge mahaaĩvwa kũimpeach Gachagua. Na nĩtũwetete vaa, andũ ala mekũkananĩsya kana andũ mainaĩvawa maende mĩkutanonĩ ĩsu, nĩ kũlea kana andũ mayaoyewa Ilovi kũla mĩkutano. In fact, mooyewa Ruto evu aendee na ũneena. Mathare, vau kwitũ waĩ andũ mooyewa evu. In fact, twakitie ũvingĩwa nyũmba. Asu mekũwona, mekwasya ndaaĩva, nũkĩte Ũkamba na nĩ kwasya Kalonzo wa confirm kana nũkũka maendeeonĩ Ũkamba. Eteela ilo kũvika vaa, mũsisye kana kũinenganwe mbesa andũ mai mũkutanonĩ. Okay. Ĩĩ. Thank you. Ũnĩvika vu na yu makula mna. Pe kĩndũ ĩ, ngwenda, yu kya fertilizer, na ũndũ kyaneenewa. Oyu tũneena, Mithika Linturi e kĩsesenĩ kĩmwe kĩtawa Weru TV, interview nĩende as we speak now. Asya atĩ, mimba, nĩko mũkoti ũndũ waandĩka, ũndũ waweta. Mimba imefika miezi 9 na lazima mtoto azaliwe. I was nowhere near fertilizer scandal. Whatever former Deputy President Rigathi Gachagua said, that I was not involved in is the pure truth. I carried the cross because I was agriculture CS then. Ũnĩkana kĩla Gachagua nawetete ĩũlũ wa Linturi. Asya, ũsu nĩw'o ũw'o mũthei ĩũlũ wa ũla fertilizer. Gachagua anaisye kana fertilizer ũsu wanenganiwe mana na wathoow'a, silikalĩ yathoosya. Kwoou ũsu nĩ Linturi waneena, oyu tũendee na kũneena va. Atongoi, enda tũmine. Nĩ saa 6 na ndatĩka 10, nĩtwavĩtũkya mũno na ndatĩka 10, kũu kwa ndaĩa ndatĩka ĩmwe ĩmwe, ndeto sya mũthya, Senator Maanzo, Kilonzo na Mwinde. Eka nasye kana nyie naĩ katika ministry ya kamiti ka agriculture, na twathiũũkie kĩla vandũ Kenya, na fertilizer ũla watetwe, wateewa andũ na mawona mbesa. Mwingĩ waĩ mavia na diatomite ĩla yenzawa yĩkĩĩtwe na ĩitwaĩwa aĩmi. Na nenda kwasya kĩu kyakũnawa ĩũlũ wa, yaani ũkethĩwa na ũ waziri Linturi ndesĩ. Kĩkũnwa na andũ angĩ me ĩũlangũ wake, na nĩwookaa ũtelemela vau parliament twamũetea ũkũsĩ kũlingana na ũndũ twakolanie kĩla vandũ twaendie Kenya na fertilizer problems. Kwoou Akenya aingĩ nĩmakengiwe na mewa nĩmekũĩvwa, na ĩvinda yu ngetha yaenda yĩ nthũku, na ndyaasyawa. Kwondũ syĩndũ isu syonthe ndũkwĩkĩĩa ungu wa carpet na ũkasya, vai ũndũ ũnaendeea na kĩla mũndũ ũkenda etĩkĩle kya vinya kana fertilizer wa mũthemba ũsu ndwaaĩthwa vo. Na ndisyoka nasya ĩngĩ, mawaziri maingĩ, o na permanent secretaries, na nĩmo matwaĩasya nthĩ. Ĩvinda ya Kibaki kwa kũmotewa mũndũ ũla director silikalĩ akatw'ĩka permanent secretary. Enda nĩ mawaziri tũlilikana Professor Ongeri, e katika health, na we mwene nĩ professor wa medicine, na nĩũiitĩte na anyika andũ maiitĩte masivitalĩ mesĩ mathĩna kuma tene. Mambĩĩe katika dispensary nginya mesa ũvikĩa Kenyatta. Ũkethĩa nĩmo maũkwete health. Wethĩa nĩkwĩw'a mathĩna maingĩ ma health ĩvinda yu nĩwew'aa maiseũvw'a ũndũ maĩlĩte. Okay. Yu ũmũnthĩ wĩthĩa mũndũ nĩ waziri, na ndesa ũngamĩe kyaũ, akũlw'a kũlw'a mbunge, aisisya mũthũkũmi ũla ũngĩ wa silikalĩ amũtethye, nũndũ ndesĩ ũsu. Okay. Kwoou silikalĩ ĩno yĩthĩtwe na ũvalũku Finalize. mũnene. Na nenda kwĩa Akenya meyũmbany'e na kula, nũndũ nĩmo makaamũa. Na Akenya aingĩ nĩmekwenda silikalĩ yĩ kavaa, na silikalĩ nzeo, na silikalĩ ĩte na ũlũsani. Kwondũ ũu, andũ ma mũika, osai ivandĩ na mũikakĩe. Na mũisyoka mũsyoke kwosa kula, na mũisyoka mũamũe. Na ĩla milioni 8 ĩtaakũna kula, ĩla yaĩ mbingĩ kwĩ kula ila inakũniwe, na twĩyũmbany'e ĩvindanĩ yĩĩ ĩkũne kula. Thank you so much. Ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Senator, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea na ĩkũmbĩ. Asante sana. Kilonzo? Ĩĩ, nenda kwasya kana issue ĩsu ya fertilizer no twĩtĩkĩlane kana Linturi ethĩa akua mũkũte wake. Nũndũ number one, in my opinion, naisye kĩndũ kya nene ũkunĩkĩlwa nĩ transporters na store managers. It was unnecessary kũthi kũla kwĩ CS. Nũndũ ũtonya kwĩa no syĩndũ syakũniwa ũlũsani vaa. Na number two, senator ti kĩndũ kyaĩ kĩla vandũ Kenya. Yaĩ o ka location some part of Rift Valley, kwoou ti kĩndũ kyaĩ, yeah, Makueni, vai Ũkambanĩ vai mũndũ wakwata fertilizer ũsu, ekokenga andũ. Kĩngĩ kĩla ndonya ũtavya Mũkenya nĩ kana silikalĩ yitũ ti mbalũku na mũsumbĩ witũ ndanavalũka vandũ. Nũtũkwete nesa ta Kenyans, nũambĩte kũsya priority ya kana ya Mũkenya ambe kwĩthĩa na food security na economy nzeo, nũndũ vu nĩvo kĩndũ kyambĩĩaa. Ona mĩsyĩ yitũ, nĩnĩsĩ kwĩ mũndũ ũtaaka esĩ andũ mekoma nzaa. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ kũ make sure andũ nĩmaya na environment yoo nĩ nzeo, nĩ kana wambe ũlika syĩndũnĩ ila ingĩ. Tũmũnenge mwanya, nĩndĩ maũndũ make mavingũkie na mwaka ũũ. Myaka ĩsu ĩnathelile na ya drama mbingĩ. 2023 akũkita na debt, 2024 okita na debt na amba kũvalũkĩlwa finance bill na syĩndũ mbingĩ, na siasa mbingĩ sya mwanangĩa operations. But wamũsisya nũsettlĩte. Kwoou tweka ũtũmĩa siasa na twĩkethĩnie mũno, twethĩnisye ĩvinda ya Kibaki, Kenyans. Mbika twamũvalũkya mana na twamũmena 07. Thank you. Kumbe nĩwe wesa kũka, oka atũokoe na twasya nĩwe waĩ the best president. Ĩĩ. The same thing, tũnenge President Ruto time. Tũmũnenge ĩvinda yake amine myaka 5, tũmũsakũe ĩngĩ amine myaka 10, na tũisisya wĩa wake ũndũ ũilyĩ. Asante. Na kuma vu twĩkũna siasa. Joseph Kilonzo nĩ mũteti, nĩmwamwĩw'a. Kilonzo, tĩ mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Twakwata mwanya ũngĩ. Yes. Tũkaendeea. Yeah. Mwende, tũminũkĩlĩlye. Nĩminũkĩlĩlya na makũlyo kwa mwene nthĩ ekũlye. Kuma wakũna kula mwaka wa 2022, nũtonya kwasya maisha maku me kavaa kũte ũndũ mailyĩ? Nũtonya kwasya ndwaaona ũikũnĩka katika payslip yaku kana katika koti waku? Nũtonya kwasya ve project yĩkĩtwe vu vakuvĩ kwaku? Nũtonya kwasya ĩno, katika myei 30 yavĩtũka ya silikalĩ wa UDA, nũtonya kwasya ve project nonete yĩkĩtwe na ĩkathela? Ũndũ ũsũngĩa makũlyo asu, weketha ndwonete, pangine ve andũ aingĩ matonete, na weketha wonete, ũkamanya ũndũ ũkeka twavika kulanĩ. Kwoou ĩkũlye makũlyo asu. Oyĩsũngĩa. No yĩsũngĩa. Na weesũngĩa makũlyo asu, ũimanya ũndũ wĩtũmĩa kula yaku. Thank you. Mwaka wa 2027. Ĩĩ. Nĩ asante. Ndeto nguvĩ mũno, ndeto sya vata, na ĩndĩ ĩkũlyo mwene nthĩ nũkwĩkũlya we mwene. Ũsu nĩ Mumo Mũinde, ndakĩtalĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, na o ĩngĩ nĩ mũndũ ũsomee maũndũ meũkonĩ economy. Wesa yu waineenea ngewa sya ũkwati. Ndaũneena tu, nĩ mũndũ ũsomee maũndũ asu ma economy. Na nĩkyo kĩtumi twĩthaa nake vaa ĩkũmbĩnĩ ĩvinda kũthi ĩngĩ akatũeleasya na akatũsomethya maũndũ elĩ atatũ meũkonĩ ũkwati. Atongoi, nengĩ tiũvika vau, nĩkwatya mĩsakwa yĩvo. Kũu kuma wa mĩsakwa, mũndũ wĩ Kĩlonzo yĩ nũzoete kũmbĩka na kwĩthaa mĩsakwa. Asante sana. Nende naku mũsyaĩĩsya nĩkwatya mĩsakwa yaku nĩwakua, nye nĩ sawasawa. Eka tũthũne, twĩvika wa kyumwa ũkĩte twekiwa yĩ. Tũkakomana ĩngĩ twendee na maũndũ aa tũkũnaa ma ũteti vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, timu ĩla yaĩthya ĩkũmbĩ ya siasa, director nĩ Lois Mũthama. Ũsu nĩ wa TV, radio nĩ Samu Maunda. Twoka studio, mũkũni wa visa nĩ Joseph Kawinzi, Mister Ngũmbĩ mwene, na ĩndĩ mũndũ ũyũ waĩkĩĩthya kana mĩtandao ĩ sawasawa, Joseph Kĩtheka, ndongoi mwene mavĩvye. Graphics nĩ Joshua Kitwa, na ĩndĩ ũla ũngĩ wola nũ timu ya nũ yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa, ũngĩ nĩ Ben Mwaka, livota witũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Semba YouTube witũ, Mũtongoi TV, Stock FM Official, kana Facebook Mũtongoi TV, wone livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ũndũ atongoi mananeenie na ũndũ maneenie ĩũlũ wa ngwatanĩo sya kĩũteti mwakanĩ wa 2027. Kwa oyu, tiwa nesa.